El latido de la península de fuego. Una chispa tembló en las entrañas de la Sierra de Gredos cuando, hace milenios, un rayo incendió la veta de hierro oculta bajo la roca. De aquel fulgor nació un trozo de metal incandescente que, moldeado por manos íberas, se convirtió en una falcata corta y curvada, hoja sedienta de epopeyas que aún no habían sido escritas. Desde entonces, la espada, pequeña llama endurecida, palpita al ritmo de la historia de España, moviéndose de dueño en dueño, como si la península entera respirara a través de su filo. Primero empuñó la falcata un caudillo betón que, cubierto de pieles y tatuajes de espirales, resistió a los ejércitos romanos junto al castro de Numancia. Cuando la sal de las lágrimas cayó sobre los rescoldos de las casas incendiadas, el guerrero arrojó su arma a un pozo para que no la mancillaran las legiones. Décadas más tarde, un centurión encontró la hoja oxidada, la limpió pacientemente y la llevó como trofeo a Mérida Augusta, donde se exhibía en tabernas, mientras los domadores de leones narraban gestas de César y la gente bebía vino calentado con miel. El filo escuchó el latinazgo de los ingenieros que trazaban calzadas y acueductos, las risas de los esclavos que compartían migas de garum y el eco de los cascos que abrían caminos hasta Finisterre. Cuando el imperio sucumbió bajo el peso de su gloria, los visigodos invadieron la península como un viento de cuero y oro. El rey Leovigildo, ansioso de unificar reinos enfrentados, contempló la falcata y ordenó a un herrero de Toledo que la refundiera en una espada recta, apta para la caballería germánica. El herrero añadió manganeso del Tajo y cinceló en la empuñadura un trisquel que, decían, traía victoria. Así nació un nuevo filo que relampagueaba bajo la luz de los estrellados concilios de Toledo, donde obispos y nobles discutían dogmas con la misma vehemencia con la que blandían sus aceros. Pero nada detiene al tiempo. En el 711, la media luna emergió del desierto para teñir de arena el horizonte andaluz. En la batalla de Guadalete, la espada cayó de la mano de un húsar visigodo y quedó semienterrada junto al río. Un joven bereber la rescató, fascinado por aquella mezcla de forja antigua y cristiandad vencida. Limas africanas alisaron el filo. Arabescos cubrieron la guarda. Versos coránicos fueron grabados con nitrato de plata. Convertida ahora en saif, la espada viajaba de Al-Ándalus a Damasco, en caravanas repletas de especias, algodón y poesía. En Córdoba, bajo la sombra de una mezquita en construcción, escuchó la música de un laúd que versaba sobre el amor imposible entre un sabio andalusí y una judía de Lucena. Su latido metálico se mezcló con el rumor del agua de los patios, con las ecuaciones de Al-Zarqali que calculaban las órbitas de Venus. Pasaron siglos. La Reconquista fue un largo crepitar de hogueras y junios floridos. En 1212, la espada cambió de dueño otra vez. La alzó un caballero que llevaba la cruz de Calatrava pintada en el escudo. En las Navas de Tolosa, el acero chocó contra corazas almohades, mientras los reyes cristianos avanzaban en formación de ariete. Aquel día, cuando el sol se hundió detrás de Sierra Morena, el caballero plantó la espada en la tierra y se arrodilló. Dicen que la empuñadura ardía todavía, empapada de sudor, de rezo y de humo. El metal guardó silencio mientras Granada resistía 2 siglos más, como un astillero de sueños moriscos desplegado en el confín de la cristiandad. En 1492, la hoja se balanceó dentro del cinturón de un soldado castellano que acompañó a los reyes católicos en la toma de la Alhambra. Estrellas se reflejaban en los azulejos de los patios nazaríes cuando Boabdil entregó la llave de su reino. Los muros lloraron con él, y la espada sintió en sus vetas cada lágrima, cada suspiro de granadas caídas. Aquel mismo año, un nuevo horizonte llamó. Un genovés testarudo prometía rutas occidentales hacia Zipango. La espada, ahora parte del equipaje de la Santa María, se meció sobre olas atlánticas, oyó crujir los aparejos y las dudas de la tripulación. Cuando la carabela avistó tierra, el metal vibró con el grito de Rodrigo de Triana y el crujido de cocos que se abrían ante los ojos maravillados de los marineros. Regresó a Sevilla teñida de sal y mito. Se hablaba ya del oro de los ríos americanos, de deidades cuyas plumas se incendiaban al amanecer. Así fue como la espada se sumó a la hueste de Hernán Cortés, cruzó selvas que olían a cacao y humo,
y presenció el colapso del Imperio Mexica. Bajo los volcanes Popocatépetl e Iztaccíhuatl, chisporroteó contra obsidianas negras y escuchó plegarias náhuatl mezcladas con la palabra de un fraile. El filo, manchado de barro y jade, se convirtió en símbolo ambivalente de fe y rapiña, un tajo que quitaba vida y abría caminos para un mestizaje inédito. El oro indiano tornaba resplandeciente a Castilla, pero también alimentaba tercos molinos de guerra. En los Países Bajos, la espada brilló al servicio de tercios que rezaban rosarios pegados al corazón. Flandes olía a pólvora y tulipanes. Los piqueros se batían al ritmo de tambores que retumbaban como corazones de león. El metal conoció a Lope, a Cervantes, a Quevedo, voces que ciscaron la lengua de un siglo de oro tan radiante como efímero. Ya en Lepanto, el acero chocó contra cimitarras otomanas mientras el mundo se jugaba el dominio del Mediterráneo. Allí, el autor de El ingenioso Hidalgo perdió la movilidad de una mano y ganó un testimonio literario inmortal. La espada estuvo a su lado, como testigo de su cautiverio y su regreso. Pero el imperio donde no se ponía el sol comenzó a titilar. Cuando Carlos III encendió las luces del Prado y decretó reformas ilustradas, la espada reposaba en una armería real, aburrida de perorar con polvo. Fue entonces que un joven ilustrado pidió examinar reliquias medievales para un tratado sobre el arte de la guerra. Admiró la pureza toledana del acero y ordenó pulirla. Entre los reflejos de su superficie reluciente, se adivinaban los primeros murmullos que vendrían de Francia. Liberté, égalité, fraternité. La falcata, ahora pulida hasta parecer nueva, se vistió con ropajes napoleónicos cuando Murat desfiló por la puerta de Alcalá. En el 2 de mayo, la espada cambió de manos otra vez. Un anciano armero, enfurecido por la prepotencia gala, la arrancó de un muro y la blandió en la plaza, junto a mujeres que lanzaban casos hirvientes desde los balcones. Aquella chispa popular prendió la mecha de la guerra de la independencia, al compás de Goya, que pintaba fantasmas desmembrados y luciérnagas de pólvora. Al terminar la contienda, el acero se ocultó en la bota de un guerrillero liberal que soñaba con una España constitucional. Durante el trienio, la espada escuchó debates encendidos en cortes que exigían abolir la Inquisición. Luego sufrió la restauración absolutista, el exilio forzoso, y volvió clandestina entre álbumes de zarzuela y tertulias de café. En 1898, su filo oxidado estaba colgado en la taberna madrileña donde Azorín discurría sobre la pérdida de Cuba, Filipinas y Puerto Rico. El país se palpó el pulso y se descubrió cansado, pero no vencido. La espada se mecía como péndulo entre los dedos de un camarero que soñaba con marchar a Barcelona para trabajar en la Exposición Universal. En 1931, la hoja desfiló en manos de un cadete que saludaba a la bandera tricolor de la nueva república. Sonaba el himno de Riego y se abrían las urnas para mujeres y hombres. Pero la promesa se quebró con olor a queroseno en 1936. Durante la Guerra Civil, la espada, ahora sin insignias, pasó de bando en bando, en cunetas que se llenaban de ecos y ultimátums. En Guernica, el metal vibró con la explosión de bombas que pintaron cielos negros y toros aterrados en un lienzo universal. Cuando cesaron los disparos y el silencio cubrió los campos de amapolas, la espada se ocultó bajo las tablas de una casa de labranza en La Mancha, dormida como un dragón agotado. Transcurrieron décadas de dictadura. En los 70, la hoja fue descubierta por un adolescente que husmeaba en el viejo granero de su abuelo. Fascinado por aquel objeto de origen desconocido, lo llevó a la universidad, donde un historiador reconoció la particular aleación y el trisquel casi borrado. Vio en ella un espejo de todos los pasados, una línea roja tendida desde Numancia hasta los sueños de la transición. El acero apareció fugazmente en la portada de un periódico el día en que Juan Carlos I juró la Constitución de 1978, promesa de libertades que por fin parecían firmes. Hoy, la espada descansa, restaurada, en una vitrina del Museo del Ejército de Toledo. Visitantes de todo el planeta se agolpan para observar el brillo casi sobrenatural que emite bajo las luces. Hay quien asegura que si uno acerca el oído al vidrio, oye un zumbido casi inaudible. Tambores de legiones romanas, trote de caballos almohades, cantares de ciego en los caminos de Castilla, cornetas de tercios, rugido de bombas sobre Madrid. Un susurro democrático que dice, nunca más.
Otros creen que la espada palpita porque necesita una mano que la empuñe en la defensa de algo más grande que cualquier bandera, la memoria colectiva. Sea como fuere, cada noche, cuando el museo se sume en penumbras, el filo respira. Su latido, ese pulso diminuto, sostiene la certeza de que España, esa península de fuego y cultura, de lenguas que se trenzan como ríos, de luces que se alzan sobre ruinas, sigue forjándose. El acero lo sabe. Vivió pueblos que alzaron dólmenes y catedrales, reyes que firmaron decretos de expulsión y de perdón, mujeres que cosieron banderas y curaron heridos, poetas que dieron la vida por un verso. Sabe que mientras una chispa de curiosidad arda en la mirada de quien contempla el pasado, la historia continuará afilándose, dispuesta a cortar la niebla del olvido y a alumbrar el camino de los que, mañana, llamarán hogar a esta tierra plural. Y quizás, algún día, cuando una nueva generación se pregunte qué significa ser de España, bastará con acercarse a esa vitrina, observar el reflejo de su propio rostro en el metal y escuchar el leve, insistente latido que resuena entre los siglos. Allí descubrirán que la patria no es un trozo de tierra ni un estruendo de himnos, sino el eco compartido de incontables voces que, como la espada, se funden una y otra vez para renacer en un brillo renovado.